Ассаламу Ӏалайкум, сайдиг халшин. Тахан вай укхаза вӀашагӀкхийттад гӀалгӀай мотт бувца, гӀалгӀай метта хьал дувца, фу дича бакъахьа да, малагӀа вай хаттараш белгалдаьхача, малагӀча оагӀорахьа вай никъ бича дӀахо дӀадолхача хана, малагӀа хаттараш вай юстардаьхача мотт тоалургбар хьогӀ аьнна уйла йолаш. ТӀаккха тахан из хаттар дашха, дӀахо цхьацца йоазон белхацара гӀулакхаш дувца вай хьавийха хьаьша ва гӀалгӀай йоазонхо, Гарчханаькъан Хасулта Бадрудин. Бадрудин гӀалгӀай берий журнала, «СелаӀад» журнала керттера редактор ва. Дукха ха я Бадрудин цу чу болх беш вола, цу журнале къахьегаш а, укхул дикагӀа таханарча дийнахьа цу «СелаӀад» журнала болх бовзаш гӀалгӀай мехка цхьаккха саг вац. ХӀана аьлча дукха ха я цу болх беш волга да яхаш. Бакъда из вай метта хьал дувцалехьа, кхы дӀахо, Бадрудин, бакъахьа хетар сона, юххьанца хье язде маца волавеннав, Ӏа дукхагӀа яздеш дола дешаш, масала, на какие темы аргда-кх вай, малагӀча дешах язду Ӏа, со ала вицвалар, Бадрудина стихаш язъю, дувцараш язду, сакъердаме дувцараш, хьехаме дувцараш, цул совгӀа пьесаш язъю. Бадрудина пьесашта дукхаза вай театрашка гӀолла хьахьекха я. ТӀаккха, Бадрудин, ала вайна, маца волавеннав хьо, дукха сенах язду Ӏа? Со волавенна тоъал ха я. 1982-ча шера иттаьккхагӀа ваьлар со тӀаккха. ТӀехьара гургал тохаш дийнахьа арадаьлар со, доккха дувцар «Сердало» яхача газете. Цул хьалха пхелагӀча классе деша вагӀача хана са стихотворени араялар цу газета тӀа. 1968-гӀа шу дар мотт сона, 17-гӀа дар. «Ӏанди» яхаш. «Ӏанди». Цхьа 26 гӀор бах мо, цхьа литературни оагӀув я из, хӀанз долаш ма дий уж газеташта, электронни СП. Цу хана денз, ну, цул хьалха, зӀамига бер хана денз цу йоазонца, дешарца хьашт долаш, иштта хьавенав со. Сона деша вагӀача хана цхьоалагӀча классе хьалха, подклассе хьалха, хӀама ма хуларий цига, дӀачувоалаш со. Библиотеке воагӀар со, хьа зӀамига ва аьлар, хьо деша Ӏомабенна бац, аьлар, хьа классера болаш хьо деша. ХӀалкхе дӀаязва йиш яц цу библиотеке. ТӀаккха цигача е воша орца а ваьккха, дӀаязйийтар иштта книжкаш, хӀамаш деша чам бар са. ТӀаккха цигача, фу дар? Яздеш юххьанца малагӀча меттала язде волавеннав? ГӀалгӀай меттала волавеннав. ГӀалгӀай меттала. Ну, вай «Сердало» гӀалгӀай меттала ара ма дувций цу хана, хӀанз юхадаьннад из. ТӀаккха ер хьалхара дувцар, аз Ӏодахьийтар, йоазонхой союзе дахьийтар, «Сердало» дахьийтар аз тӀаккха. Жоп ца луш, цхьаккха хӀама доацаш хӀама яьннинге, цхьаккха каьхат дахьийтар аз. Аз каьхат ма дахьийтинге, хьа юртахо волча Мухьаммад-СаӀида ва аьлар, йоазонхой союзе литературни консультант волаш, цунга оаха дӀадаьннад хьа дувцар цо. Цунах дӀакхета, аьнна, тӀаккха цига вахача, цо тоадаьр, дена деррига хьакийчдаь, из Ӏоддаьлар из. Из яздеча хана 16 шу даьнна вар со, из Ӏоддаьннача хана со 17 шу даьнна вар со. 10 класс яьккха, де даккха цу хана даьлар из. Ну, цул тӀехьагӀа, цу хана денз юкъе-юкъе язде иштта хьавенав со. Ер цхьаболчар новкъосташ вав дена со. КӀезига язду-хьа из, вож, аьнна. Зама хувцаялар аз 1992-гӀа шу далалехьа, книжка кийчдар са. Цхьабакъда аз дӀачу ма даллинге хьа, гӀалгӀай редактор, редакци, Нохч-ГӀалгӀай Республике, цига редакци, гӀалгӀай редактор дӀаваха вар, Салмхан вар цига, Моисеев. Моисеев, Моисеев. Салмхан. Салмхан вар Моисеев. Цул хьалха дӀачуденнадар аз, Азамат волча хана деннадар аз, со юха хатта вахача, Моисеев Салмхан вар цига. ТӀаккха цига цхьа ха яьнначул тӀехьагӀа со юха цӀаькха юхавахача, ну, из вай дӀа-хьа къасташ, из тха яр из, дӀадоладенна хӀамаш. Цхьа сийна басар хьакха, Хрущёва ханара хьалхара цхьа шкаф мо хӀама яр кизгаш тӀа. Цу чу дукха папкаш дадар, цу чура хьалха рукопись хьаялар цо. Цу книжки. ГӀалгӀай редактор Единица дӀаяьккха яр цо. Цу хана денз цкъа гӀалгӀай редактор Единица хьа ца хулаш дийна тӀа. Тахан иштта дийна тӀа. Хьакъаста де Верховный суд дӀаяьй вай. Из издательство вай магазин маьждиге ши хӀама вӀашагӀдоал. ДӀачакхдаккха дийна цхьа хӀама хул. Оаха дӀадийцар массанена. Из ха, из безвременье оалий вай. Цу юкъе нийсделар, эггара со язде чам болаш. ТӀаккха цу хана литературно-центричный ма дарий деррига дуне. В духовном смысле, в культурном смысле. Да, в колонном зале Дома Союзов отмечали всякие эти юбилеи писателей, дукха премеш, хӀамаш, книжкаш арадоахаш. Цу хана гонорар ставкаш яр, 30 тум лу, хӀанз сога договор да цу хана оттадаь. Печатный лист, 24 страница, через два интервала машинка цаьза. Цу хана 30 тум, иштта яр, да. Из ши алапи дар, юкъера хьалаьца цу хана. Ну, зӀамига да алапи дий. ХӀанз из дац, е вож да, тӀаккха Ӏа яздеш хилча, цу хана яздеш волча гӀалгӀай йоазонхочоа ховр ший масса болча советски наха язде. Из книжка ларда долаш Москве арадоале вай, дукха книжкаш ма дий Москве арадийна. ТӀаккха къам дӀадовзар, оамалаш дӀайовзар, хӀама вар тӀаккха. ХӀанз стимулаш яц, антистимулаш дукха я. Цудухьа иштта юкъа баса, болх дийна ларда. ДӀа ца бодаш, йоакхо йоацаш, хӀанз вайна укх зала чу гӀулакха ховш ма дий, бӀаргагуш ма дий из. Зама тахан иштта яхтай. Хьога хаьттача хӀанз тахан, ну, юха хьатӀадоагӀаргда вай хаттарашта, хӀанз вай укхаза нийсденна долаш, ала цу хаттара тӀа нийсденна долаш, хьога хаьттача, укх хьала тӀа вай тахан нийсдалар, вай укх хьала тӀа хьатӀаоттар малагӀа бахьан да? Малав цу гӀулакха бехке? Бахьанаш, бахьан цаӀ хиннадац, дукха бахьанаш хургда цига. Цхьабакъда бахьанаш, из болх хьавӀашагӀтехбаьккха, цунна хьалха оттар, вай мехка мел дола гӀулакх дийна, тахка дезар, леладе дезар, Ӏаьдал да. Паччахьалкхен политика хиннаяц укхаза. Укх республике цу оагӀорахьа ерзаяь. Из тоалуш долча оагӀорахьа ерзаяь. Долаш да, йолаш йола оагӀув толхаеш мара. Цунна цхьа дика чӀоагӀа масал да, из сердало дийна. ГӀалгӀай меттала ца доаккхаш, 30 шера латташ хилар, хӀанз гӀалгӀай меттала даьккхад из, бакъдар дика болх ба. Бакъда дешаш саг вац, е хьаяздеш саг вац, тӀаккха. Из дешаш ца хилча, бага хьалебе мотт хилац наьха. Телевизор чу хьаяьккхача, баранование яьй оаха, посеваш яьй оаха, хӀанех, хӀанех, берриг вӀашагӀъебаьнна бувций. Тахан вай бувц из мотт иштта. Массане лазар да из. Лоамара наьха цхьа из хиннай, чай йолале Ӏаш, цхьа дош хиннад, чай йолале вӀашагӀъийда доккха хӀама йолар я тохамаш. Из чай йола хӀама я метта, эрсий мотти, гӀалгӀай мотти. ГӀалгӀай мотти вӀашагӀъувш. ТӀаккха из, тӀаккха наьха чам бац. Бахьан мичахьара да? Из бахьан хьадоладенна дукха я. Тха да 1923-ча шера ваь вар. Из деша вагӀача хана еррига предметаш вай меттала хьехаш хиннай, 41-ча шера кхаьчад. Цхьа ха хиннай вай коренизаци е еза яхаш, Москвера политика. Коренизаци сий. Духьал мотт, гӀалгӀай мотт хилар дац из. ГӀалгӀай хьакимаш, гӀалгӀай аьлча берригаш шоай дахача къаман титульни наци хьакимаш хургболаш массанахьа, цар шоай меттала болх беш, каьхаташ яздеш, делопроизводство, деррига хӀама долаш хургда аьнна, иштта дӀайолаяь хиннай из коренизаци, тӀаккха юхаяьккхай царна шоай бахьанах, сона хац. Юххьанца хьадеча хана массане алфавиташ цкъа латиница даьд, еррига пролетарски революци мировой хургья аьнна, массане юкъара алфавит из да аьнна латини дар. Даь хургда из. ТӀаккха из юхадаьннад 1938-ча шера. Из вай меттала, из даьннача хана ӀотӀадаьнна сердало тӀа статья я. Чантиева яхаш цхьа языковед хиннай нохчий. ГӀалгӀай меттала вай, цун статья я гӀалгӀай меттала яьннай из. Цу тӀа из цхьацца хӀамаш ду, цу дукха политика, цу тӀа ер ма дий ала, йоккха статья яц из иштта. Ер ма дий ала хӀама, ши мотт лелабеш хул, ши мотт Ӏомабе безаш хул, ши алфавит Ӏомабе безаш хул, аттагӀа да, иштта вошта хӀама да цу тӀа. ТӀаккха колонизаци дӀаяьлча, 1951-ча шера, ворхӀлагӀча классе кхаччалца хиннай мотт сона, цо букъ дар сона бокъонца ала хац, еррига предметаш, хӀанз архивашка, учебникаш лахача библиотекашка хила тарлу уж. Аз тахка дац из, ну, цхьайола статьяш долаш да, шоллагӀча шера, 41 году. 1941-ча шера деррига дешар эрсий меттала даьккхад. Цу хана дийша болча боккхийча наха мотт эрсий бар дика хацар, вай бар хьакхашта бар царна. А шоай вешта цу хана дешар дукха хьачудаьнна мича хиннад вайцига, балхашта, иштта лийна хиннабац уж. Шоай дай культура чӀоагӀа хиннай цар, цудухьа цар мотт цӀена лелабора уж. Из дай культура дӀа ма яхарца, цу хана эрсий меттала яьккха ишколе деша мел бола нах дукха хьа мел хул, царна из мотт кхоачара болаш, шоай бар хийра болаш, дӀатӀа иштта котдоалаш хьаденад из. ХӀанз Ӏа хьоаяьр-кх алфавит, хьоадир-кх латиницей, кириллицей, хӀанз вай из хьоадича тахан дукха нах ба, хӀанз, масала, дукха хӀама ца хой, цхьацца йола метта бокъонаш, цхьацца йола метта хьал сайна довзандаь хатта воалл со из. Интернета чу хьо Ӏочуваьлча, 90% наха латиница вай метта гарга яр, валлахӀи, из мотт хьалебе ца ховра тӀехьа, из дикагӀа яр вайна яхаш, нах къамаьлаш ду, е кириллица дӀаяккха еза, Ӏарбий дар оттаде дезар, гуржий дар Ӏода дезар, армяний дар хьаоттаде дезар яхаш. Хьона фу хет цох, малагӀа дикагӀа тодадар аьнна хет? Тахан вай латтача паччахьалкхен хьалага хьежача, кириллицал совгӀа бокъо яц вай. Бакъда хургдоацаш хӀама да из. ХӀаьта хьона гаргагӀа малагӀа хургдар аьнна хет вай метта? Из къамаьл дувцача, пхьегӀатар кхетам оалий цох. ХӀа. Дух ца долаш, да, дий хазаре, кхетаре, иштта шоайла дувца дувцаш, дӀа хӀама доацаш бахьан къамаьл. Къамаьл дувц. Аха. Аз ма яхий, валлахӀи, из мотт хьалебе ца ховраш бий, цар тӀехьа дувц из. Ай, революци лаьрхӀа шортта ба Ӏохайна. Аз ях, шоай мотт Ӏомабе, интернет чу, шоай мотт Ӏомабе безам бале, вай сомадар роман хьаязде, хьаийце, цхьацца оагӀув кулгаца хьатӀаязде. Из чакхдаьнна дале ховргда шоана мотт, мотт ховргда шоана, йоазув ховргда шоана. Безам хилар ца хилар да-кх из тӀаккха. Яхь. Ну, из просто. Яхь хилар ца хилар да. Яхь ца хилар да. Ну, из мотт бий. Цхьа саг хиннай йоах, бераш долча даьца тӀайоалаяь. Саг тӀайоалаяь йоах тӀаккха. Цу кӀалхарча берашта карфенташ тӀайоалаш, керда нускал хоза долаш, иштта долаш, долаш, шийга даьхад йоах цу бераш. Цу хӀаман тара хет. Вай меттаца летта. ТӀаккха, ну, вай йоазон культура мий вайна, таханара замана культура, хьа дӀа мел вахача, йоазув дий, балха, ара, иштта вешта тӀаккха дешар. А эггара керттера дар ишкол ца хилар да вай меттала, вай мотт кӀалбитар дий. Масса йолча шинне ши теха жиъ хул яхаш. Вай къамаьл дувцарий? Дувцар. Пхиъ ялханца е бел, онца 18, ийсанца екъал яхаш. Уж къамаьлаш цар хьадувцарий? Из терминологи хьахургьяр, нах хьакхача шоай меттаца. ТӀаккха вай лебача меттаца шиъ я из проблема. ЦаӀ лебача метта я. Лебо мотт мишта ба, шоайла баьхьабеннаб, дешаш дукха дицденнад, къамаьл доакъаш арадовлаш латт, цӀерметта дешаш а, деной кӀираш а бокъонца дӀа ма даьннадий. ТӀаккха забить даьд а, приварить даьд а, завернуть даьд а яхаш, уж хӀамаш, из хана дош хьахиннад вай. Уж хандешаш хьачудаьннад, хандош эггара хала да хьачудалар, ну, из даьд яхаш дар ӀотӀадетташ хьачудаьккхад вай из. ТӀаккха тӀехьа кхийнараш бий, царна хӀанз шоай нани, наница алийта, хьакхийттале болаш ба тахан кхалнах ден. Колючкаш тӀаяха, доккха маша тӀатилла шоай лоам хьалбугаболаш санна хет царна. Или цхьа къабан боккхий нах болаш санна хет. Кхо болаш санна, а? ГӀамад, бабуля, мама аьлча дика хеташ ба. Мама аьлча дика хеташ ба, дукха ба. Аз эси хьадна цу тӀа хьадаьннад. Вот из вай хӀама лорадаь даларе, Казахстане хьачудаьннад вайна. Цига хиннай из водораздел. Цига цхьа хӀама теркалдаь хургдар из. Цхьаькха да вай тахан дозал дац меттах. Дозал ларац вай цунах. Аз аьлар, цхьа дийша саг, цхьана хӀама дика хьалча деш дагӀар. Тхона юхе нийсвенна, оаш хьехамаш деча хана, вайнаьха мотт, гӀалгӀай мотт лора ца бергбе, фуд шун маьлинга. Из тхона тӀадилла дац, аьлар, нах дӀакхетабар да тхона, аьлар, хьисапе дар. А дӀахо мел дар тхона хьисапе дац. ТӀаккха со ладувгӀаш вагӀаш, хийла хов сона, да, землетрясение ала ца ховш, мохк тохабелар. Тохаелар, иш мичай дийна хӀама мара. ГӀалгӀай меттала шиша тоха. Са чудоалаш я хӀама мара. А мохк агарах дош хезадац цунна. Мохк ага баьхача сона зӀамига волча хана хезад. ХӀанз дукха нах ба вайна тахан вай хьалкхийна 50 шу даьнна болаш болча наха юкъе Ӏебаь бувцарал сога, шоай хьабувца дакъа а дий, нийса хьадувца ца ховш. Шоай, мишта дар, шоаш ала ца ховш, шоай дӀабахаб уж оал. Айса даьд аз оал ца ховш, сай даьд аз оал. ТӀаккха грамматически категореш туллу. Даьла раьза хилва оал дий. Хала даьха, Даьла ма вий из, Даьла раьза хилва ала ма дезий. ТӀаккха иштта эггара элементарни да, уж къаметтал вай боккхагӀа болча кулгалхой, кулгалхой социальни сетешка цига кхы дош, Дала гешт долда цунна, аьнна, хьаяздеш хилац, из дика хьажача ден, нагахь гӀалат доацаш хилац, гӀалат доацаш хилац. А цхьа моттиг яр аз укхаза, хӀанз роликаш чукхувсаш баьннаб вайна. Хьа кора доагӀа дий хац сона. О, хьакхача ваьнна вац со, о, хӀамаш са. Мичахьа дар из, аз са хала. Галерея. Рисунки с экрана яхаш дар из. Мичахьа хилар из? Галерея чу хилар. Галерея чу хургда из. Мичахьа ялат, галерея. Маца яьккхар аз? Хьал ер шорт яхача, ер, хьажал. Аллаху, Аллаху, яӀни. Маьрша, могаш, цена тохалда шо, вежарий. Из тайпа йоазув деш вола саг ва, роликаш укх юкъе фу де воацаш. Ода дӀакхаьчача 18 гӀалат да. Кхы дош ма да. Хьажал, я да, я юкъе яздеш мича хул? Халац, э доагӀа. Э доагӀа. Укхаза а дий. А да сат. Могаш. Шиъ дий, кхоъ дий. Диъ да. Диъ дий цӀенах, укхаза кхы доагӀий? Пхиъ да. Пхиъ да. Тохалда ялх да. Ялх дий? Шо. ТӀаккха тӀехьара и краткий да, ворхӀ гӀалат да. ВорхӀ гӀалат да укхаза. Шиъ, диъ, ялх дош мара дац. ВорхӀ гӀалат да, ялх дешах. ТӀаккха. Е мо дола хӀамаш леладе йиш я, шийна мотт ца хой, ве саг е мо дола хӀамаш юкъе ца тувсаш. Хьа бе беза, тӀаккха. Уж элементарни, цхьа стандартни фразаш ма йий уж. Уж дийна дагахьа хьа ме хила дац, дӀаязде ший киса лелае хила дац. ТӀаккха иштта дувцарах а да, са дувцараш, цхьа ши дувцар яздаьчул тӀехьагӀа, иштта беламе дувцараш яхаш цикл я са. Цига цхьаъ да, Назране зоопарк я, цу чура цӀокъ дада. Нах, тӀаккха цхьанне арадаьккха, аз цӀокъ вай юрта да аьнна, из да. Берригаш нах корзагӀбаьнна, тӀаккха цхьанне кхыча чу доагӀа циска бера бӀаргадайна. Тигр да аьнна, кӀаьнк ва да. Из дӀахазаш, еррига юрт орцагӀъяьнна, из тигр лаца вӀашагӀкхийтта. Из цӀокъ лаца вӀашагӀкхийтта. Иштта, да. Ну, вай оамал иштта зувш да. Цхьа атта хӀамах тийшачул тӀехьагӀа дийна, ер иштта да аьнна аьлча, бӀаргагуш латташ дола хӀама дийна, теркал ца деш, чтоб лицо сохранить ца. Цхьа иштта оамалаш кӀезига бегйоахаш мо яздаьд, да из дувцар тӀаккха. Цхьанне аьлар сога: «Ты честного дурака, нет, ты честного человека идиотом выставил», аьлар сога. Аз мишта сом яхаш да из дувцар. Грознера цӀавоагӀаш шийна юхаденна сом киса а деле, студент Ӏохов, тӀаккха пиджак Ӏойоаккхаш Ӏодош цунца. ТӀаккха Ӏохайна вагӀаш, цхьа ха яьлча бӀаргагу цунна, тӀаккха наьха сом шийна корадаьд мотташ. Из хьаэца безам болаш, хьалкхаьча дийна, юрта дӀаваха дийна, таксена дӀадала сом хургдий сона яхаш. Вот у него когнитивный диссонанс, тӀаккха из вагӀаш а, уллув вагӀар бӀаргавайра цо, хьал Даьллахь, иззал солидный къонах ва, со студент мара вац, хӀанз сом лорадеш ваккхар я, автобус ура мел йода, иштта халхадувлаш дӀа-хьа ухаш сом, шийга хьакхача-кх. ТӀаккха ер Ӏовала везаш волаш, цхьа доккха мераж долаш, тен саг ва вагӀар, гиг йолаш. Ше Ӏовала аьнна, из ма динга, тӀаккха сомаш Ӏотувса баьннаб ер, укхун чугӀолла хьачукхайде, тӀагӀолла да дийна. Еррига бата дийна, си гиг хьа-хьа. Сом хьаийца из вот, я дика болх ба сона, ер къатӀера даьнна яхаш, из вагӀаш. Хьал ма кхаьчинге ше, Ӏочукхайдача, укхун сом доацаш хургдий. Я ма йоккха болх ба-кх со, аьле. Вот это мой любимый рассказ из своих. А цунах аьлар сога, Хазбиев Хьаваз аьлар сога: «Ты честного человека идиотом выставил». Так и получается. Вокх из, кхы фу аргда цох, хӀа, иштта ва цо оале. ТӀаккха тӀехьа яздаь, тхьоврача замах яздаь да са дувцараш. Ши-кхо дувцар мара дац, дӀаязде дезаш да цига укх. Уж, да, вай фольклорни стилистика тардерза, иштта. Сона язде волча хана вай мотт цхьа да ша буаш беш дуд кем дийца санна, цхьа кулгал боацаш дий из мотт Ӏаяхача тайпара, ну, хетача тайпара Ӏа ца гӀуш, из де хала яздаьр аз дувцараш. Вай йоазон мотт хӀанз хьахинна баьнна бац, е художественни бархӀам бац, е вож хӀама бац. Цун ресурсаш хьагучаяха яц вай. ХӀанз гӀазкхий меттала иштта ала дезаш дола хӀама вай геттара, вӀалла хьона дагадоацача тайпара дукха атта ала йиш йолаш да. ХӀанз кугаш Ӏохьекхарг оал вай, къоалам ир берг оал. Оал вай, шакъа латтарг оал вай. Вай мотт дешаш вӀашагӀдетташ, окончанеш тӀаетташ ба дукха. А цар бар суффиксаш царна. Ну, цар бар дегӀа бе нахагара суффиксаш хьаийцача, хьабаь мотт ба цар бар. Хьанчул? А? Эрсий мотт, русский. Эрсий мотт. Ну, польский, старославянский, цул тӀехьагӀа латинский, греческий, деррига царех хьабаь мотт ма бий из. Пушкин хана мара ший яхье боарам тӀа хьатӀамача мел да. Ну, укхун къамаш ма дий фактически. Вай древний къам да яхаш, из мотт. Из вӀашагӀбетта безаш хилар нийса дий хьо? ХӀанз, Бадрудин, цу тӀа кхаьча волаш, хатта воагӀар со, хӀанз цхьа кхетам ба, юкъара кхетам ба из йоазонхой. Мотт хьакхоллар, мотт хьабер, мотт дӀачӀоагӀбер йоазонхой ба яхаш. Цох фу хет хьона, Ӏайха йоазош деча хана, хӀанз хьа йоазош дийшад, сона хьа дувцарех эггара хозагӀа хетар Анзор яхаш дола дувцар да. Со филологически факультете деша эттача хана Кулгужнаькъан Мухьаммада аьлар тхога, нагахьа санна гӀалгӀай мотт Ӏомабе, гӀалгӀай хьал тахка, гӀалгӀай йоазонхой хила шоай безам бале, Бадрудина Анзор яха дувцар дешалаш аьнна. ТӀаккха аз дийшачул тӀехьагӀа цо фу йоах, из цо хӀана йоах кхетадар аз. Со фу ала гӀерт, цул совгӀа хӀанз хьа йоазошта юкъе нийслу цхьацца ца довзаш дола дош. Хьона хало хиннай, зӀамига волча хана денз хьо хьавоагӀаш я, хӀанз денз из гӀалгӀай меттала яздеш. Из мотт хьабер, мотт дӀачӀоагӀбер, дӀаоттабер йоазонхой ба яхаш бола кхетам нийса хет хьона е хетац хьона? Йоазонхо духхьал цхьан дошлорга тӀехьа а ваьнна, ер мара дергдац аз яхаш вагӀа везаш ва из, е дешаш хьакхолла йиш йолаш ва из? Уж дешаш, да, дукха мичай из эрсий литературни мотт хьахинна. Цар историк хьажача ховш да, цар хьадаь дукха дешаш да цар. Ну, цар хӀама мишта даьд, шоай метта морали, строй языка. Цунца барт долаш, метто хьа ца эцаш диса да цар дукха хьадаь. Ну, ший меттаца товре наха мегаш даре хьашт даьннад, доацар дисад, йоазонхой мотт хьабераш, литературни мотт бий, вешта мотт болаш ма бий, Дала хьавайга хьакхолла мотт болаш ма бий. Из хьабер вай толковый словарь дӀатӀахьажача, цига цитаташ хьакхийллаш, йоазодаьраш мел. Берригаш йоазонхой цитаташ я цу тӀа мел яраш. ТӀаккха шоай лексически комиссеш я мо институташка, цар картотекаш я цар. Керда дош хьадоале, эггара хьалха из юкъе даьккхар мала, эггара хьалха шоашта хьанийсденнача тайпара дӀаяздой цар, цу дийнахьа укх метте арадаьннад цу доша. ТӀаккха дуккхане из леладе ма даьллинге, иштта хьагулдой цар. ТӀаккха ер малагӀча правила, мишта язде деза, укхо иштта яздаьд, укхо иштта яздаьд, аьнна, иштта шоай комиссеш хьабарт доаладу из. Из хила йиш яц, правила иштта дар яхаш, мотт юха бахча хьабоахаш, цхьайола правилаш я вай бокъонаш, мотт харц боахаш. ТӀаккха тахан вай эггара грамматикаца эшаш дар фуд, вайна Ӏилман грамматика дац вайна. МоллагӀа мотт Ӏомабе воалла саг вий, из хьаийца, ер дош мишта язде деза хьона, Ӏа хьатӀахьежача, из хьалха моттиг яц. Цхьайола моттигаш вӀалла йоацаш я, цхьайолаш дукха нахьара лаха езаш я, укхо мишта аьннад цунах, укхо мишта аьннад. Цудухьа иштта хьаэтта яц. Эггара халадар да тахан дожарий склонений, система склонений йоацаш я вай хӀанз, доал дожарий, держ дожарий. Мишта хила деза? ДӀаоалача хана Ахьмада из кӀаьнка даьд из оал вай, Ӏояздеча хана кӀаьнк язде деза аьнна латт, дукхагӀчар кӀаьнко оал е кӀаьнка оал. Вай латине йоазув долча хана из з тӀехьашка оттадеш яздеш хиннад из, из дӀа мишта даьккхад, маца даьккхад, мишта даьккхад цунах. Ей яхаш, ей яха дифтонг цу хана вай яздеш хиннай, из ай яхар латине меттала вай кириллица тӀа яьнначул тӀехьагӀа даьккха да. Дукха хӀамаш да цига иштта. Цу хана хувцаденна, фу да-кх уж, лаьрхӀа из тахка да. ТӀаккха цхьаькха да вай. Вай синтаксис ларт вӀаштӀехьаяьккха яц. Тахан вай цига учебникашта хьоашта латт, къаьстта маьженаш шин оагӀорахьара запятойца хувца еза, е тӀатоха предложени, ер иштта, ер деепричастный корчам шиннахьара къоастабе беза. Причастный къоастам укхаза латташ хуле, хьалхашка латташ хуле безац, тӀехьашка латташ хуле къоастабе. Хьо из, е составное именное сказуемое яхаш дий вайна? Составное глагольное яхаш да сказуемое. ЦӀера оттам сказуемое, хандеш оттам сказуемое яхаш да уж. Цига чу хьежача, са кхетаргвоацаш, бер меттала, тахан со кхетац цу тӀа яздаьр латта. Из ца ховш яздаьд, кегадаь яздаьд, со ва цунна тӀехьа ца кхувр, е из книжка хьаю, иштта долаш да из. Оттам цӀен метта дешаш да. Ва из кхо-диъ хӀама эггара халадар да вай грамматике, типы склонения, теория предложения и пунктуации. Пунктуации. Там нету нормальных грамматических маркеров, чтобы отделять там. То есть я даже сомневаюсь, вот шек вул со, из еррига придаточное предложение иштта йий хьогӀ аьле вул со шек. ТӀаккха ерригаш хьахьекха йий хьогӀ аьле вул со, хӀана аьлча, чӀоагӀа гӀазкхий теорен тара я из, цу тӀара хьатӀаязъе санна йолаш я из теори. ТӀаккха цхьачар ераш яц, ераш предложенеш яц, ераш кхоачам, лоаттам, уж хӀамаш да ераш, къаьстта кхоачам я уж да яхаш, тӀаккха цига из хӀама дукха къоастаде дезаш да вай цигача. ТӀаккха, ну, вайна безаш хуле, мотт бахаргба, вайна безаш ца хуле, бахаргбац. Наха эшаш ца хуле. Тахан йоазув арадоалаш книжка дац вай, дешаш саг вац вай, газет дац вай, тахан тӀехьа мара доладенна дац гӀалгӀай меттала арадола. Книжка дац вай, издательство яц вай, из, хьалха из Йоазонхой союзе, Сердалой, Лоаман Ӏе, Села ӀатӀаш долча хана, цхьа иштта фусам яр из, кхуврч бар из, цхьа цӀи, цхьа дахча Ӏайлайра, йоаг мича, кхо-йиъ дахча хьалъоттача, хьасоглой цӀи. А цига болх беш мел бола нах шоайла вӀаший дагабувлаш, шоайла къамаьлаш деш, бувзам болаш, бувзам болаш, хьаллаттар из хӀама, хӀана, гаьна хинна дале, Шолжа-ГӀала гаьна ма йий вай дахаш долаш, дукха дарж укхаза ма даха вай, гӀалгӀай. Цудухьа уж гаьна да, гаьна болаш яц цу хана дикагӀа дӀадодар гӀулакх. Ну, цхьадола хӀамаш ниӀ, дошлоргаш арадаьннад, цхьан наха юкъе, кагийча наха юкъе цхьа чам совбаьнна меттацара. Ишколе хьалха хьийхачул мохь хьехац аьнна хетац сона. Но хьалха яр из физкультури, иностранни мотти, труди яхаш, цу урокашта нийсденна мара теркам боацаш, е хьа ца хьехаш. Хьехархой болаш боацаш хулар цӀа дӀаденна. ТӀаккха сона деша вахача хана сона эггара новкъа хиннар, хӀанз а тӀехьа дагадоагӀа сона. Абух деша ховш вар со цу хана. ТӀаккха цу хьехархо эрсий яр, начальни классашка эрсий хилча, цун гӀалгӀай мотт мича хов, цо ший предметаш хьехар, а гӀалгӀай предмет хьехар яцар цига. Цига цу овлан тӀара денз хьадоладелар из. Дожараш, цар хаттараш ца ховш вар со, со 10 яьккха ваьннача хана. Ну, сона Ӏоязде ховра, шаьра Ӏодеша ховра сона, грамотно Ӏоязде ховра сона. Уж дожараш, тахан вайна тоъал грамматика, тоъал дий, Дала дика даь, Ӏаьдало хьабаьб вайна из цу хана, мотт баха безам болча. Цхьабакъда суннаташ дукха латт цун хьалхашка. Наьха безам дӀабаьккхаб цунах, чам дӀабаьннаб цунцара. Хет сона тахан. Йоазув вайна ца ховш хуле, мотт бусалба бац вай. Тахан йоазон дуне да вайна гонахьа лелар. Вай мотт кӀалхарбаккха, хӀара районе цхьацца шишша мукъагӀаш гӀалгӀай меттала ишкол хуле, юхьанцара классе, бархӀлагӀча, ворхӀлагӀча классе. ХӀанз из образовательный стандарт оал цох, федеральный. Из хӀама йий вайна? ФГОС. Цу тӀа латт. До среднего образования шоай меттала хьеха йиш йолаш я еррига предметаш, бокъо йолаш я цу тӀа. Ну, дагадоагӀа сона из. ХӀа? Йий? ТӀаккха, я. Со хьежав цунна дукха йоацаш. Аз иштта кхетадар из, но среднее образование малагӀа я со хьажача, дика кхетаданзар аз. Википеде хьажача, бархӀлагӀа ис, бархӀлагӀа ис. Со хӀанз фу хатта воагӀар аьлча, Бадрудин, тахан журнал «СелаӀад» хьал мишта да тахан, малагӀа болх лелабу оаш, гӀалгӀай меттала яздеш нах бий, кхоачам хулий шун, йоазонхой тоъаш бий? Тахан вай йоазонхошцара халонаш малагӀаш я, яздеш нах тоъал хьабаьржаб, тӀабийрза нах ба. Бакъда, ладувгӀаргдар вай. Бакъда, фу дар цох. Яздеш тоъал нах ба вай. ХӀанз эрсий меттала вай Фейсбуке кхыча деча йоазонашка хьежача, йоазонна говзал йолаш нах ба вай. Эрсий меттала. Бакъда гӀалгӀай меттала из говзал шоайга, тхьовра денз гӀалгӀай меттала чам шоайца ца хилара, из нагахьа санна меттача уж хинна баларе чухьнахьа, из говзал гӀалгӀай меттала гучаяргьяр цар. Уж нах байнаб вай. Боабаьб вай уж, в смысле, не умерли, а потеряли. ТӀаккха из мотт, уж йоазонца, Цига халонаш хила тарлу цига чу, аз оалар цу авторашка, шоашта хало е кӀезига цхьаболчарна. Шоана Ӏояздеш, оаш шун къахьега безам беце, оаш вай ден харца, вай харца бакъахьа яздаь йоазонаш деша къахьега безам хургбац шоана дешачар ден. Берий хӀаьта хургбац. Иштта, из форум, хӀанз вай меттаца, тхьовра оаха ма аьларий, абстрактни хӀамаш доацаш да вай. Дукха дешаш да вай доацаш. Вай ма вале, вай меттала дӀаала йиш йоацаш хӀама да. Вай дошлорг хьаийцача кхоачам ба. Наьха 100 000 дешаш да словарь. Эрсий доккха академический словарь, 150 000 дош да, вайцига тӀа дагара лахьадича 11 000 дош да, 12 000 да. Тайп-тайпара Ӏа формаш хьаеча, Ӏа дукха де йиш ма йий, но однокоренные слова получается. Аз мотт йоазонхоша, журналисташа, кхычар канцелярский стиль, Ӏилман стиль хьахиле. Хьабаьхе бу из мотт. Дехьара-сехьара хьаийдеш да, хӀанз английский мотт ба, 20 процент, латиний мотт ба цар, 40 процент хила французий дешаш да цар кхыдар. Иштта, ну, цар хьаэцача хана, шоай меттаца хьакорчадий, шоашта хьатар дезий, ма ийна дац дешаш. Хьалха вай и дораш ведар, хӀанз хьаэцаш деша ведар а дац, вай ведро а дар, куришка а дац, кружка. Тахан кӀалбусаш латт вай мотт цудухьа. ТӀаккха из деррига мотт хьабер йоазонхой ба, йоазув да. ТӀаккха из канцелярский делопроизводство вай меттала хилча, дӀа вай юрта зӀамига моттигашка меттала. Справкаш тӀа кхыча заявление, обращение, резолюци, кхыдар, кхыдар. Уж деррига дешаш цар юхьанца долаш хиннадац цар, массане хьадаь да уж дешаш. ТӀаккха цигара дешаш укхаза хьачудувлаш. Ӏилман стиле чу хьачудувлаш. Укхазара дешаш цига дӀачудувлаш. ТӀаккха уж деррига йоазонхоша хьаийдеш. Иштта массане юкъара хьабу из мотт. А вай мотт хӀанз ма сенна тара ба дӀа. Лоабат аьхка-аьхка хьагулбе, бош баь бий вай из, цхьайолча галаш йолаш, вокхача йост йолаш, тӀаьда болаш, колда йолаш, иштта хул. А массане хье а хьийна, массане хьа а баь, массане кхетабеш, хьаийцача мара къаман литературни мотт хилац цох. Ну, цига ча дӀатеха. ТӀаккха цу юкъе, цу даькъе йоазонхой. А вай йоазон мотт бӀаьхий бергбар кхы фу дар, вай таржамаш деш хилча, йоккха литературе бӀаьхий мотт болаш, иштта. Цу вай таржамаш деш, уж деша деш. ТӀаккха шера шиъ даьккха вай книжка арадоаккхар. Эрсий меттала даьккха. Ингалсхой мотт ховча, ингалсий меттала даккха йиш я. Кхыча, тӀаккха вай нагахьа санна, вай дика Ӏарбий мотт ховш болча наха Ӏарбий меттала, тахан йоах вайцига, хьехам мукъагӀа вай меттала беш дика болх ба йоах. А вайна дукха книжкаш хьадаржаш латт, роликаш я эрсий меттала. Укх сахьате вайна зӀамига бераш дукха хӀама даьржа дий мотт ца ховш, уж хьабоаккха ма хиннинге цар. Ара вай фу дувц хац дий аьнна дӀакхетаргболаш, эрсий меттала дӀабувцаргба вайна аьнна. Уж бабба хьехамаш эрсий меттала дар да. Из гаранти яц вайна. ХӀанз уж, цхьа декъондало я из, но гаранти яц. Цу хьоадаьча бахьанех духьаленаш я, царех цхьа йола, сона керттера хеташ йола цхьа духьале, духьаленех цхьа духьале я, аз хийла йоазонхочо, аз йоазув хьадир, гӀалгӀай меттала яздаь. ТӀаккха со сердало балха волча хана, вешта цу сайга оал, уйла гӀалгӀай меттала хьона е ца хой, дукха ба вайна гӀалгӀай меттала уйла е ца ховш. Юххьанца из дас-нанас Ӏомабаь, е хьехархоша Ӏомабаь, гӀалгӀай меттала уж уйла е Ӏомабе боре, тӀаккха атта хургдар царна. ТӀаккха уж хӀанз хьога хаьттача дукха, из дукхача наха хетт, фу дергда оаха гӀалгӀай меттала уйла е Ӏомаду оаш. Аз царга оалар, фу дукхагӀа дезаш гӀалгӀай меттала. Е хьатӀаязде. ХӀанз Ӏа малагӀа жоп лургдар цу наха, гӀалгӀай меттала уйла е уж Ӏомалургболаш? Йоазонхо вале, кагирхой уж бале, малагӀа? Цар, ну, цар дукха гӀалгӀай йоазув деша деза. ТӀаккха уйла, хӀанз аз яхача тайпара да из. Хьо из дукха дегӀабенна меттацара вай меттала хьадаккха леларий? ТӀаккха цунах калькаш хьацӀиеш, вай меттала хьисап хургдолаш де деза. Аз тхьовра Ӏа дийца землетрясение оал гӀазкхаша эрсий меттала хӀанз. ГӀалгӀай меттала мохк эгар оал. Яха. Мохк тохабалар аьлча, вай меттага товш дац. Из мо хӀамаш дукха да-кх вай меттага. Товш дац, цар а да, карандаш-точилка, гӀазкхий товш дац, а вай меттала къоалам ир берг. Къоалам ир берг, хӀа. А ца, ну, ший метта, ший законаш, ший нормаш ма йий. Ну, уж кодификация, кодировать даь бац вай мотт, грамматика еррига дукха дола дакъа мукъагӀа кодировать даь. Уж синтаксиси, уж склоненеш хандош дий, а чоалхане хандош мишта да? Дукха еза. Сона дукха дезаш хӀама да из, оалий? Е езаш йола. Эшаш йола хӀама, хьалха аьлча, эшаш яхар, ер къаьста язду, ер йола яхар къаьста язду. А цхьаболчар денз цу хӀанз? ВӀашагӀдоалаш язду. ВӀашагӀдоалаш яздеш денз цу цхьабола Ӏилманхоша. ТӀаккха из тӀаккха дезаш да, ну, из хьахинна даьнна дац, из дукха хьисапе дац. А тӀаккха чоалхане хандешаш дукха да вай, хӀанз воагӀилг яхаш дий. Хандеш форма хьахинна дешаш. ВоагӀилг цхьачар алг язду, цхьачар илг язду. Цхьачар кийчде язду, цхьачар кийчде язду. ТӀаккха нийсадар, аз цхьа 10, цхьа бархӀ-ийс статья язъяьр, малагӀа да тохкаш, вариантни моттигаш хьанна нийслу аьнна хьежача. Хьо цу грамматика хьежача дукха моттигаш хьакъоастадаь, хьааьнна доацаш дий, мишта хила еза. ТӀаккха йоазонхоша, тӀаккха корректораш хьахьежарий, Шолжа-ГӀалий тӀа арадаьнна книжкаш да, тайп-тайпара корректорашка. ХӀаране ший грамматика я хӀаране. Цхьанне иштта язду, вокхачо вешта язду. Цхьанне вӀашагӀтоха яхар къаьста язду, цхьачар ден. Из-м хала хӀама да, вӀашагӀ яхар, предлог, предлог яц, приставка ма йий из, дешаш хьалхе. Хетта язде ма дезий. Цхьаькха фуд, дукха баь болх бакъдар аьлча, дукха са ха йоаяр, маӀани дошлорг да, дошлор. Со из цкъара яздаь ваьннав, ну, бакъдар аьлча, дукха болх бувцаргба беза. Из грамматика, цунца цхьана дукха халонаш из грамматика нийса ца хилара, цу тӀа, масала, дожар. Дожараш Ӏооттаеш хилча, дере, луре дожар, цӀере дожар, цу тӀа Ӏоховш хилча, шера дешаш мишта хила деза, чаккхе мишта хила деза, Ӏоховш хилча. Цун жоп луш моттигаш из нийсадар тахка деза. ХӀанз вай хьалха Оздой ИбрахӀима оттаяь ялх легар да аьнна система яр. Из дӀаяьккхай. Ну, цо жоп лора, е дош мишта язде деза хьахьокхар цо. ХӀанз кечал дожаре. Яха, е чаккхенаш кечал дожарга хьежжа яр цар шоай ма деза. Цунга хьежжа яр иштта хилча, укх дожаре, е дош укх дожарга иштта язде деза аьнна, никъ бар из дӀаяхар. ХӀанз хьаоттаяьча тӀа, сона хац из никъ бий. Иштта цхьа условно, иштта духьал. ЦӀи дӀатулларгья вай унах иштта аьнна, отташ санна да хет сона. Бакъда цу системаца деррига дешаш ӀотӀадолхаш яц йоах из система. Цу система юкъе дахац деррига дешаш дӀакъовлац. Иштта, ну, этта боагӀаш дукха ха йоацаш. ХӀаьта вай метта аьттув баьннаб, эггара йоккха йола ганз вай фуй, советски хана дий, романаш яздаь хана, стихаш яздаь йоазонхой бий. ХӀанз из цитаташка со хьежаш вагӀаш, сона го ма гой из. Цар цу доацаш нагахьа дола дешаш мара дац. Дукха мел дола дешаш цу тӀа долаш да. ТӀаккха вай фразеологизмаш я цу тӀа, из мотт нийса дӀа мишта ала деза, дешаш порядок мишта хила еза. Нет, ну, из дошлор да-кх аз науки яздаь, уж да аз, уж кхой цхьа 10 статья яздаь. ХӀанз тахан дукхагӀа журнал «СелаӀад» бераш дӀакхачар болх мишта лелабу оаш, масса журнал арадоал бетта, хӀанз шера 12 бетта цхьацца номер арайоалаш, 12-ца ара ма доалий шера. Масса эзар арадоал из цкъа арадоалача хана? Цхьан бетта арадоалараш дий, цхьа экземпляр. Ер масса экземпляр я уж, цхьа номер. Цул совгӀа из берашка дӀакхаьчача, юха обратная связь оал цох, юха бувзам бий шун цу дешархошца, бераш деша аьнна хетий шоана? Берашца хьалха, уж телефонаш хӀамаш яьннача хана денз бувзам лаьбанна нах санна. ТӀаккха цудухьа оаха сохка дӀайолаяьр, тӀаккха царех цхьа, хӀанз иттома йий вай фольклор. Эрсий-гӀалгӀай, духхьал гӀалгӀай меттала иттома миссел йоазув да из. 30 шера арадаьнна. Из боккха болх ба из. ТӀаккха 500, 600 эзар дош хилла, вӀалла доацаш дола, дайна дӀадаьнна, дицденна дешаш, юкъе даьхар, из тӀехьа мотт хьаденлуча хана, из дошлорий а дош цу чу хьадаьд. Уж гӀалгӀай ловзараш, кхыдола хӀама цу чура хьадоладенна да из. ТӀаккха наха мотт Ӏомабеш ца ховчоа деша аттагӀа да цу тӀара. Хила яц уж текст, а сурташ хилча, бес-бесара тоадаь хилча наха сакъердаме долаш санна хет сона. Ну, из эша журнал да. Цхьабакъда, сога алар, цигача электронни хӀамаш хила еза, кхыдар деза, да. Каьхат дар каьхат хила деза, бира Ӏа хьалхашка каьхат Ӏодулле, журнал хургда хьона. Бера хургда журнал. Дерг. Цу кӀалтӀа аз ши дош дийца, хӀама я-кх из, вещь я-кх из. Ну, цу чу тахан, тӀаккха йоазонхой, йоккха йоацаш, йоазон хам боацаш йоазонхой хӀама хет сона цох. Аз 20 шера цу чу болх баь хилча, дий хьона, лехкаш тхо хургда, тетташ хьахургва яхар. ХӀанз лоам бехьа долхой, ах долхой, дий хьона, шоашта душман яр, дий хьона, тетташ шоашта душман, лехкаш шоашта да. Вот в таком режиме я. Ах, со сайна, дий хьона, иштта пиар ежи, из ежи хӀанз цу книжкаш арадаьха да, е кхайкадуц цар арадаьлча. Дукха сакхерча чам бац царца. Кхайкадеш дела, дий, нах бӀашагӀбе. ХӀанз укх чу долаш да са цхьацца, да, къона волча хана яздаь стиха. Дерригаш масса книжка да хьа арадаьнна? Дерригаш хӀанз. ХӀа, цхьаъ аьлар, цхьа хӀама дувц аз. Иштта хьадаьккха цӀа-м дийна аз Шолжа-ГӀалий из книжка. ЦӀаденачул тӀехьагӀа уллаш да из. ХӀокхарца цхьаннахьа аьлар са, рекомендаци я сона цу хана, йоазонхой союзе вац со. Аз союзе дӀаэца аьнна каьхат яздаьр аз. Хьаэцаргвий аьнна, шинна-кхаьнна, иштта Ӏохайша багӀаш, чай мур да. Тхьовра хинна чай дарий? ТӀаккха, ер хьаэца, я, дӀачудалар аз. ДӀачуденначул тӀехьагӀа, фу хилар са, боккхагӀбараш духьалбаьлар. Из мо оамал я. Со цул тӀехьагӀа, 92-м, 2000-м. 10 шу даьнна со дӀаэцача хана, цу хана аз яздаь дувцаш, Ӏоткхийта дукха хӀама яр са. Те же люди меня приняли по тем же публика. Так. Из книжка вахар со, так, 96-м Майкопе вахар со от мэрии командировка, цу хана цхьа ассоциаци яр, городов Юга России. Укх Закричан, Султыгнаькъан хьаьша волаш вар цигача, хинна мэр гӀулакх леладаь. Цига цхьа стихотворени йийшача, чӀоагӀа дика кхийтта, укхаза хьаэцаргва хьо, союзе, дий хьона, чам болаш дале аьнна. Из дар тхона. Йиш, книжка дац, аьлар, книжка деце йиш яц, аьлар. ЦӀавеча арадаккхалахь. ЦӀавеча цхьаннахьа-шиннахьа, аьлар аз, дукха чам болаш саг хиннадир, мэри, ну, Закричанга аьннадар аз тӀехьа. Аьлча, цогӀа хӀама хиннадир. ХӀанз да са ара кийчдаь, арадоаккхаргда, аьнна, массане а леладе, чӀоагӀа дика да, аьнна, берашта яздаь аз стихаш, сурташ тӀа долаш хоза. Ахча хьа ца луш, в смысле, культурни министерстве экспертный совет яр вай. Из экспертный совет е велха саг воацаш, е века саг воацаш. ТӀаккха, хӀа, цхьа фонд яр вай культуры, цига вахар со. Коазой Хьамзати, Овшанаькъан Ӏабдулхьамиди, попечительский совет, из волаш банке. Цига чулургда аьнна, иштта вӀашагӀкхетаргда, хьатӀавола аьнна, аьннача хьатӀа ца воагӀаш саг дийна. Из дехар. Кхы аз книжка арадаьннад са, Мургустов, са мел дола йоазув дукхагӀдараш арадаьннад, со хьежа вац, арадаьннад. Из цхьа берий книжка да са ара ца доалаш. Ну, а вождар яздаь даьннадац, цо дукха ха дӀалаьцай са цӀерча, сайна кийчбар, из болх кийчбар. ХӀана аьлча, цига хало фу яр, гӀалгӀай меттала дош Ӏояздой, а цун маӀан де деза гӀалгӀай меттала. А вай мотт деций, хӀанз ер мишта аргдар яхаш. Цун маӀан нийса. ТӀаккха цхьадола дош ялх маӀан долаш, бархӀ маӀан долаш да. ТӀаккха шийна, тӀаккха цу мел долча маӀанашта книжкаш тӀара дийна масалаш хьакхувла деза. Грамматически пометаш хила деза, дожаш чаккхенаш мишта хул иштта. ТӀаккха дукха болх ба из, из книжка да са арадаланца, тӀаккха уж тӀехьа яздаь пьеса я цу йоккха, цу Малхаза Айзи яхаш, барт яха студи оттаяь. ТӀаккха из Ганз яхаш яр са, из цу хана къона волча хана яздаьр аз из, зӀамагӀа волча хана. Цу да са Ӏилманца хотта мел волаш ва со, хоттавенна мел волаш, хоттавенна вола саг, вайна юкъе фу чам болаш болх ба цо, цунах. Цунгара оза дӀаяккха гӀерташ дийна хӀама ва, цунгара хьачу, цига мишта да хьажача ховргда-м из Ганз, хьажа йимача ховс. А, со хьажа. Вай театрашка оттаяьй из. ГӀалгӀай меттала яр из. В основном. Эрсий меттала даьннад из, антология российской, да, драматургии. Цу да из. Ну, цу перевод вай меттала санна, мо я перевод из бара. Мо я аьлча, тӀаккха цхьа синхрон ер духьа шоашта, тӀаккха зале бахачар кхетаде долаш, сиха я перевод, цхьа бахьан хьатоае, ӀотӀаяккхай из лаца. Вай йолча тайпара яц. Из цу сага моттиг, укхо ма леладечоа, эгӀор дӀа леладер яхаш, леладер, тӀаккха укхо хабар арадоаккх, Ганзкара эсса. ТӀаккха укхунах дӀа мел эддараш, укхунах хьатӀаудаш ба дийна, гаргара эггара кхоачара бола нах. Цхьа иштта цо уж Ӏеха бий тӀаккха деррига ба. Уж пьесаш я са. Со дукха дийна. Или оалаш мо ладувгӀа безам мича хул дийна. КӀорда ва саг дукха лувш. ХӀанз Ӏодувцал вайна. Хьа мала халонаш я. Аз тӀехьагӀа дувцаргда, Дала аьннадале, хьога хӀанз цхьаькха хаттар да са, вай хӀанз Маьждиг ламаз. Да, нах бар вайна, хаттар. Маьждиг ламаз ха хьал 15-20 минот ха мара йисаяц вайна. ТӀаккха цхьан хаттара Ӏа жоп ма даллинге, нахага хаттараш хьалдовлийтаргда вай. Тахан баге мел йоалар, мотт ховр, ца ховр, вӀалла цунца бала бар, боацар, из лебер, ца лебер, гӀалгӀай мотт беннаб, гӀалгӀай мотт дӀабаьннаб, ва дадай орца дала яхаш, тхьовра вай Ӏа хьахьекхача ялх деша ворхӀ гӀалат даьржа мо бола нах а даггара, ай, оаш уж дӀабувцаш хилча, нийса мукъагӀа бувцар, Ӏа аьлча, фу бе дар ер, нах дӀакхийттача хьа яхаш, цхьа хӀама да вайна долдаь. Хьога хаьттача тахан гӀалгӀай мотт беннаб е беннабац? Беннабац, да, ЮНЕСКО яхаш. Биъ гӀа мара бисабац, четыре шага до смерти. А пхи гӀа баьккха даьнна да вай, дий тӀаккха? ИслагӀа ма дий уж дерригаш? ИслагӀа да уж. ХӀа. Цар да. Мишта дар из? Цу атлас латт из, уязвим, да. Юкъе да вай. ХӀа, да, пхелагӀча. ПхелагӀча латт да вай. А хӀирий мотт цхьала лакха бар. Сона кхы цар гӀулакх дукха тоадаьнна да аьнна хетац сона, бакъдар аьлча. Ну, хетаргахьа, уж книжкаш а, словараш а, уж цхьацца колледжаш, уж хӀамаш, да, нах бувцарга хьежача, Кегийчар Ӏомабаьр хьажаре, дукха ма дий цар уж хӀамаш, аз цхьаяраш цу чу Фейсбуке дӀаяхьар таблица. Таблица хьисапе. Но вай цу атлас цу хана со хьажача кхыча тайпара дар из, хӀанз тӀехьа со хьажа воалланзар цига. Вай мотт из дича, уязвимый аьнна латт цига. Уязвимый чул кхы биъ баьккхача мёртвый язык мара бац. ТӀаккха вай сдвиг яхаш цхьа хӀама я цар. Из языковый сдвиг. Кхо ноахал дий, даь-даи, воӀи, виӀи воӀи. Цу юкъа хувцалу из йоах цун. ХӀанз тахан ба, уж бераш дий, мотт ца ховш да, гӀалгӀай мотт ца бу. Кхоана Ӏа царна, хӀанз таханара вай дувцар дезамаш деза царна. Царна геттара вӀалла дийна, хӀанз ладувгӀа безам боагӀаргбац царца. ВӀалла дӀаэца дац. ВӀалла дӀаэца да, иззал наьха инкарло эттай вай йоазонца. Йоазув да царна дезар дий, мотт вай яхий, лебеш моттагӀа мотт метта боагӀаргбац. Йоазув ца ховш я гӀалгӀай, йоазув метта ца ховш, деша ца ховш, язде ца ховш, мотт ховш вац. Цига хила деза. ЧӀоагӀа халача кӀаьрга дийцай вай гӀулакх. ХӀанз дӀадахача шера мара вай мотт йоазонга баьнна 100 шу мара даьннадац. ХӀаьта цу 100 шера хьабена болаш бола, 100 шу долаш мотт бенна беннабац яхача хьала тӀа, хаттара тӀа эттад вай. Бахьан тахан дукхагӀа, хӀанз кӀезига бехкам баккха хьаэцаргда аз хьогара. Сона цу гӀулакха бехке бараш хӀанз а даь-даи воӀи, уж кхоалагӀа цар белгалдаьккхад Ӏа алар яхаш. Даь-да, хӀанз сона со зӀамига волча хана, са даь-дас, са даь-вежараш, даь-йижараш, даь-нанас фаьлгаш дувцар, холи довзалаш дувцар, сакъердаме хӀамаш дувцар, дудар, доагӀар, дукха хӀама дувцар. Таханара хӀанз шун ханара бола боккхий нах бий, шун ханарчар оаш тигац шоай берашца Ӏо а хайша мотт бувца. Е фаьлг бувцац оаш, е холи довзале дувцац, е сакъердаме дувцар дувцац, е бала бац цар фу леладу. Уж ца дилхаш сайцачахьа сагот боацаш да-нана а ба, тӀаккха даь-даьна, даь-нанна а бакъахьа хет, цар шоаш хаттар деш хилча, боккхагӀчар хаттар лу: «Какие у тебя успехи в школе?» аьле. ТӀаккха боккхий нах ба бехке, Ӏаьдал да бехке, хьехархой ба бехке, да-нана да бехке. Бакъда тахан вай хьасомадаьнна, вай массадараш цхьана дӀа ца отте, сона ма вай гӀулакх ши ноахал дӀадаьнна хӀанз, сона тӀехьа хьалкхувш дола ноахал дий, из ноахали, цар ноахали хьаэттача, дӀадаьлар аьнна хет укх метта. Нийса. Журнал, вай журнал. Из цун распространение. Адам озий. Наха дӀакхачар мишта латт из хьал? Из, ну, Ӏаьдало ший ахча, датированный журнал. Ший ахча арахец. Йоазув хьадаьд вай Ӏаьдало, журнал арадаьд. Из хьаийца дийна, деша, бера дӀадала. Хьаяздет, мича, мишта яздет дар шун журнал, аьле, телефон хьатӀа. Иззал доккха, из-м доккха хӀама да. Пхиъ, оаш язде, оаш дӀакхоачаш шун кӀезига, шоаш дӀакхоачаш оаш аьлча. Язде ду оаха, аьле, бейда бола. Из ши-кхо звонок шера. А цу тӀара шера арадовла журнал тӀара цу беро мотт Ӏомабой, цу чу мел дола хӀама. Ӏаламате ала дукха дийна, хьалха да цун хӀама, меттацари, культурацари. Литературная Ингушетия яхар, из журнал ма дий, са вахьа доккха доацаш хов сона, хьалха дац. Сона бӀарга ца гу, со хьаяьннай. Из мара ца хилча, из наха просто дӀакхачийта йиш йолаш болх бац цун бакъдий. ХӀанз из Литературная Ингушетия, иштта дӀакхоачаш да-кх из, да, юрта администрацешка из дадаш да, иштта кхычахьа долаш. Школашка массанахьа долаш. Оаха уж мишта из даьд аьлча, оаха образование, тхоай организаци я тха, уж дӀателаш. Обязательно дала дезаш. Совдала журналаш дац. Уж оаха дӀадекъаре, оаха отдел образования, библиотека, Министерство культуры, гимназии, лицеи, бераш деша долча цига гӀолла дӀателаш. А дӀахо? А? Масса экземпляр йоагӀа? 2000. 2090. Из 90 сов йоал, но уж подписчикаш ба цунна. КӀезига сов доалаш. Но уж Ӏодехкаш хилча, саг, мах боацаш дола хӀама хам боацаш ма хулий яхаш. Да, дукха ма оал. Администрацес хьадийча, аз гулдаьккхаш, гулдаьккха, из дукха йиша дийша, интересная хӀама нийсъелча. Ну, вай кхача доллар мо хӀама да укхаза доллар, цунах. Тхан тайпара хьавӀашагӀдаккха деза кхы деррига. Наьха чам болаш. Кӏезига сега тӀакхачар аттагӀа хургдолаш дола хӀама да. Цу почтага кхачача, талхар кхераш дий дукха. Иштта из даьд оаха. Хьажал, цар ший бар мисал мах тӀакхаьчад цун почте. Пурмаз, хаттар да са, масала, дӀаволавала воал, керда из болх, аз ловш дар фуд, из бахьан, масала, цхьа дувцар язде воал саг. Фу аргдар Ӏа, эггара хьалха, зӀамагӀа дола цхьа дувцараш тӀара дӀаволавелча дикагӀа да цун, масала, берашта хетадаь. Е цхьа таржам болх, цхьа эрсий аттагӀа дола дувцар хьаийца, цун таржам даь, из болх, из дегӀабоаллалца, из дегӀаваллалца, из хьакхашта валлалца, из йоазонца, фу аргдар Ӏа цу моча? Керда хила гӀертачарна фу хьехам бергбар Ӏа? Керда хила гӀертачарна фу хьехам бергбар? Йоазув мишта да, йоазув сурт коц оттадеш хӀама дий из, кино санна. Йоазонхо ше, актёр ше ва, режиссёр ше ва, оператор ше ва. ТӀаккха наха ше дувцар бӀаргагургдолча тайпара дий, да, чура бӀаргабий сага. Воображение. Цунна бӀаргагургдолча тайпара. Шийна гур цунна дӀахьокхаргда де деза. Совленна дешаш хила йиш яц, гӀалгӀай меттала латта хила деза, таржамаш тӀара де дац из мича беса дӀаволавелча. Масала, нагахьа санна Ӏо шута латташ, из къамаьл дер, из Ӏояздеш вар шута латташ вале, Ӏо лохе латташ беш Ӏо, Ӏобежа чепилг цунна из укхазара бӀарга ца гой, цу тӀа язде йиш яц цун чепилг Ӏобежа. То есть, ший укхазара хила еза цун перспектива. ТӀаккха иштта хила деза, ну, цхьаккха, дукха долаш ма дий уж книжкаш, цу тӀа яздаьча тайпара. Шийна бӀаргагу гӀерта. Ну, дукха хӀамаш да цига. Диалог мишта хила еза, конфликт хила езилга, идейный замысел хила езилга. То есть, хӀанз цхьаяр хьа ца лоацаш хул идейный замысел, цхьаяр гуш хул. Из техника семинар ергья аьнна, библиотеке дийцадар аз. Ну, юхе сона хьатӀавоагӀаш, цунах чам болаш, Ӏомавала. Сона хов цига вахана дар, вай со волча хьаухаш, цхьайола текст дувцар санна дӀайолаеле хул, юкъе кхаьчача хана жӀали къамаьл де долаш. ТӀаккха смешение жанров бывает там. И, ну, дукха хӀамаш да цига, цхьа хиннадац цига. Да, из конфликт, сюжет, фабула, деррига из ха ховш, а вот чакхдоалача хана деррига дӀакъовла дезилга хов, иштта хи хьалболабенна, иштта хьавӀашагӀбоагӀаш хила безилга, цу лакхе Ӏаж боалаш хила безилга, из Ӏаж малагӀа чам болаш ба, если это отрицательно, если это трагедия, къахьа Ӏаж ба из. Иштта мастерство я-кх цига ха из. Аз пурам лой. Таржам дича, таржамаш деш дикагӀа да хьона, волча. ЗӀамига дувцараш дикагӀа да. Баркал ала вай. Цхьа хаттар дар? Шу дӀадаха дезаш да дий? ДӀадаха дезаш хӀама дац, Лоаца хаттар дар са, Бадрудин. АллахӀ раьза хилва, сона бале чӀоагӀа чам болаш вӀашагӀкхетар хилар вайна. Дукха деша хьалха аьттув, хьалха деза, дукха безам хинна беце, хӀанз балар аьлча, деша аьттув боацача хана безам тӀабенаб. ХӀаьта са хаттар мишта да аьлча, хӀанз села Ӏадда дукха ма йий из ара доала, хӀанз цунна чам хилча, ара даьнна мел дола, СелаӀад журнал цун редакцеш. Архив. Архив. Из хьаэца йиш йолаш моттиг я из. Электронный. ХӀа, вешта каьхат долаш яхаш. ХӀана аьлча, тахан айса дийшад дийций дика, сайна тӀехьа тӀайоагӀаш, сайна тӀехьа деша безам бар са из. Деррига а. Мишта эца яха? Мах бенна эца яха? Архив. Мах бала безе, мах бенна. Мах бала безе, мах бенна, хӀа, долаш да из каьхат. Долаш да. Национальной библиотеке сайте. ХӀанз вай Ӏайва издательский дом. Сайт хьаяь, архиве Ӏочудаккха чам болаш хиннавар со. Ну, дукха хӀамаш дар тха. Библиотека СелаӀад. Ер сай книжка ма арадаккха кхоавенна да со цу дийнахьа. Со дӀахо болх бе из уйла йолаш вац, ер хӀара шера цхьацца тхоай авторий кхычар дий. Из де серий дий, араяха хьаязде, нийсде дерг. Ер аз юххьанца язъяь стихаш я. Иштта де венав со, ну, дӀахо публичный издательский дом хьаеча, цига цу чу издательство хила мег, кхыдар хила мег, кхыдар хила мег. Е чам болчо хьаэца тукхош. Хаттар дий? Автобус чу ваьхача дер дий? Да, да, да. Ассаламу Ӏалайкум, массанега. Бадрудин, Ӏа Дала дукха воагӀалва. Ӏа Дала даькъала волва. Дела раьза хилва. ХӀанз вай ведущий яхар, е передача чӀоагӀа езаш я вайна. Генерал из вале, паччахь из вале, воккха хьаким из вале, Герой России из вале, ший наьна мотт ца ховш вола саг, со а дукха арахьа лийна саг ва. Бывало даже такое. Кхы уллув саг воацаш, дӀайистхила, хозяйка ма хьа цӀагӀа дийхьа. Иштта нийса моттиг я, 45 лет арахьа хиннав со. Ну, не то что арахьа, на высылке вале, из доацаш, хьа воагӀаш, дӀа воагӀаш, так сложилась жизнь. БалхагӀа так а де, после окончания на севере и так далее. Сайца Ӏохайна вагӀаш, гӀалгӀай мотт бувцар аз. Болх малагӀа ба? Салам Ӏалайкум. Ан дий цига да? Могаш-маьрша дий? Вот типа того. Даьла вазар бакъ ма дий из. Ший мотт беза, беза. Беза, беза, надо знать его. ХӀанз цхьа дешаш юкъе дийцалу са дийхьа. Ший мотт ца ховш вар пайдана вац из. Из пайдана вац, е гӀалгӀа вац из, е саг вац из. Дала дикадар долда, хӀанз оаш хьожаш бола болх, Ӏаламат ала дика болх ба из. Вот таких надо себе набрать, единомышленников. ФуннагӀа дале а дий хьона, депутаташ ба яхачар, хьакимаш балараш, мы все должны быть заинтересованы в том, что родной наш язык, материнский язык, наьна мотт, из ца хой пайдана дац. Пожелание вот такое, значит, Дала аьттув боаккхалба шун. Дала маьрша леладолда шун. Тхо новкъостий да шоана, ну, у меня такого ресурса нету, паччахь вац со. Но тем не менее, я как общественный деятель, человек публичный, я постараюсь, сайна могаш тайпара, через нашу организацию что-то, чем-то вам помочь. МалагӀа я организация? Общественный совет гражданского общества Республики Ингушетия. И целью задачи нашей, гӀазкхий аьнна аьлча, консолидации ингушского общества нашего. Вай барт хургболаш, вот главная задача, так у нас устав дӀаяздаь да тха из. Вот этим мы занимаемся. Фу хургда хац, АллахӀ кара да вай деррига дий хьона. Дала мукъалехь дий хьона, вай кӀалдиса хӀама дац, хӀанз Ӏа яха, вай яхача тайпара, из вайнаьха мотт чӀоагӀа тӀехьа биза юхабаьб вай. Школашка молодёжь тоже, значит. Хотя наша молодёжь, я бы сказал бы, дикагӀа ба, сол дикагӀа хила тарлу уж сай хана дий хьона. Иштта вай кагий нах во бац, но действительно язык — это этнос. Из дӀайоалае, дӀадаьннад вай дар. Из ха деза вайна массанена, паччахьа ха деза, депутаты, все органы исполнительной власти, царна ха дезаш хӀама да из. Цхьан новкъостал дергда вай. Шо Дала даькъала долда, Дала болх ираз долаш болба. АллахӀ дий хьона, вай новкъостал да. Цхьа гӀадваха, из дӀахо дагахь раьза хургволаш къамаьл дӀа а дер, раьза. Да, шун пурба санна со де. Къамаьла я. Дала ший аьттув болба хьа. Хьай балха тӀа кхыбола болаш бола новкъостий, хьона гӀо новкъостал дергдолаш бола нах орцагӀбаха аьттув болба хьа Дала. Дела раьза хилва. Баркал.